Bro, udah stop. Kau membohongin aku ya? Ini kan bukan pantai, tapi ini Sungai Ciwulan. Ah, samanya abadi. Kalau kamu ke pantai, kamu harus punya uang, bro. Emangnya kamu punya modal? Modal sih gak punya, Sam. Tapi intinya kamu udah bohongin aku. Awas ya kamu, bro. Jangan kabur. Ternyata truk oleng nakal. Kenapa kalian di situ? Aduh, kesian sekali. Bro, itu sepertinya ada orang, bro. Bang, tolong. Tolongin kita, Bang. Tolong, Bang. Bro Kuning, bro. Stop dulu, bro. Stop. Aduh, ada apa sih, bro? Main stop-stop aja. Bro, kamu bener gak sih ngajakin aku ke pantai? Ini perasaan jalan ke Sungai Ciwulan, bukan jalan ke pantai. Iya dong, bro. Aku bener, gak pernah bohong kan sama kamu. Ayo, bro, aku gak bohong. Awas aja ya, kalau kamu sampai bohong sama aku. Pokoknya, aku bakal kejar kamu sampai ujung dunia pun. Ayo cepet, bro, ikutin aku aja. Bro, udah stop. Kamu bohongin aku ya? Ini kan bukan pantai, tapi ini Sungai Ciwulan. Ah, samanya abadi. Kalau kamu ke pantai, kamu harus punya uang, bro. Emangnya kamu punya modal? Modal sih gak punya, Sam. Tapi intinya kamu udah bohongin aku. Awas ya kamu, bro. Jangan kabur. Ayo, bro, kejar aku kalau kamu bisa. Aduh, kamu malah lari lagi. Ayo kejar, bro, tolong. Awas ya. Ayo. Jangan dorong-dorong, bro. Aduh, lari. Woi, awas ya. Aduh, bro, aku takut air. Aduh, bro, tolong. Aku takut, ditakut sama air. Gara-gara kamu sih, bro. Kamu juga salah, bro, tolong. Kok sepertinya ada suara minta tolong ya? Tapi dari mana ini? Mungkin dari sebelah sana. Ternyata truk oleng nakal. Kenapa kalian di situ? Aduh, kesian sekali. Bro, itu sepertinya ada orang, bro. Bang, tolong. Tolongin kita, Bang. Bang, tolongin. Kita terjebak nih di tengah sungai. Bang, tolong. Kalian sih main-main di sungai, jadikan kayak gini. Kasihan deh lo. Cepet, Mang, bantuin kita, tolongin. Bukannya malah ngetawain. Apa? Tolongin? Aduh, sakit nih, gak bisa. Dalam, di situ juga ada batu, gamu. Wah, si Mang, sombong banget. Awas aja ya, Mang. Kalau misalkan nanti Mang ada perlu sama kita, kita juga gak bakal pokoknya bantuin Mang. Iya, awas aja ya kamu, Mang. Semoga saja Mang kena karmanya. Apa kamu bilang? Sorry aja, bro. Gua gak lepo minta tolong sama kalian. Dasar truk oleng, mendingan gue narik lagi. Apa tanya, Sam? Ayo, kita ke pinggir, Sam, pelan-pelan. Semoga saja kita bisa. Aduh, berat, bro. Ini semua gara-gara kamu sih, bro Kuning. Awas aja ya kamu nanti. Kalau kamu tadi gak bohongin aku, kita gak bakal kejebak ini, bro, di tengah sungai. Aduh. Udah, Sam. Kamu jangan dulu banyak bicara. Ayo kita ke darat dulu. Iya. Bro Kuning. Berat. Aduh, berat sekali yang ini. Airnya dalam banget. Ayo,
pasang cepat. Tolong. Bro, bro kuning diam kamu, bro. Jangan banyak ngomong dulu. Kamu yang banyak ngomong. Akhirnya aku sampai darat juga. Kamu sih, bro kuning. Dasar kamu nakal banget, bro. Udah sama aja, udah. Lagian kan kalau ke pantai kita harus punya uang, bro. Ini juga kan pantai. Cuman pantainya di sungai, bukan di laut. Udah, ayo kita berangkat aja, bro. Maafin aku. Iya, aku maafin. Ada suara minta tolong, kamu denger gak, bro? Iya, bro, aku denger. Siapa ya? Tuh, bro, di depan yang minta tolong. Itu siapa ya? Kamu kenal gak? Bro, itu siapa ya? Kesian sekali, Sam. Ayo, kita samperin dia. Sebentar, bro, sepertinya aku tahu orang itu. Itu Om Arif, bro, yang tadi ngetawain kita. Bener, bro, itu Mang Arif. Ayo, kita ketawain balik dia, bro. Ayo, kita samperin. Kenapa, Mang? Aduh, ada sama Ayu sama Mbak Kuning, bro. Tolongin aku, kakiku sakit, Kenapa, Mang? Kakinya sakitnya. Pasti sakit tuh, bro. Gara-gara tadi semuanya sombong sama kita. Rasain tuh, Mang. Aduh, maafin aku sama Ayu. Aku tadi gak nolongin karena aku gak bisa berenang. Masa iya sih Mang Arif gak bisa berenang? Masa iya Rakit bisa? Kok berenang gak bisa? Beneran, bro kuning. Aku gak bisa berenang, bro kuning. Udah, Som, mendingan kita gelitikin Om Arif. Ayo, bro, kita kasih pelajaran sama Om Arif. Rasain kamu, Bang. Kabur, bro. Kabur. Awas ya, kamu. Kabur.